disebut secara adat tradisional daerah Sumatera Barat, yang mana menyuguhkan sirih langkok dalam carano Panjapli Ranggadang Timur. Pandang jauhlah dilayangkan, pandangan dake manusia mato. Nanti iolah datang, nanti tunggu Allah nyotimu, nanti cinta Allah nyobulia. Harum baunya si bunga rampai, hiasan sanggul bidodari, jauh bajalan inilah sampai. Anak daru jomara pulai, lah ibu ditampe nangku kiri. Di etong kiri nanjo piolang, gundukanlah Allah malaikat. Di sonsong silik sarato galomba, tando ranginang, parale gadang.
sekarang. Bukan kami menari-menari saja, kami menari membawa sirih Saratogina. Sirih langko dalam caranya, tahaleku katana, paniria yang kanjogende, panjaku kang gadang tiga. Sirih saja dia minta dikunyah, maninyo sampai ke sabatang tujuan. Pinang sagato minta dimakan, kaleknya tinggal di karangkuangan. Saketek dalam caranu, rela jemaah kami pintokan. Baanan kini nanto, de pihak